Hola, ¿qué tal? En esta ocasión hice un puesto de pesca, el cual resultó bastante interesante. El resultado final lo puse al final del video, y además de un pequeño video que grabé de eso, también puse unas imágenes para unas fotos que le tomé al mismo puesto. La forma en la que hice este puesto de pesca fue bastante sencilla y muy interesante, porque en esta ocasión no modelé todo así como se ve. Lo que hice es modelar cada objeto por separado. Por ejemplo, modelé una cubeta, como se vio al principio, luego modelé una caja, luego modelé barriles, luego llegué a modelar la caña de pescar, incluso que se ve a la parte superior de, del puesto. Entonces, una vez que modelé todo, ya nada más faltó modelar el piso, que fue simplemente unas tablas y nada más las fui duplicando. Y nada más, así fue como lo hice. Fue entre comillas sencillo, bastante divertido. Cabe recalcar, fue muy divertido hacerlo. Nunca había hecho algo así. Es la primera vez que hago algo con tanto complejo entre comillas, porque también utilicé modelos que había hecho anteriormente. Pero bueno, eso por esta parte, y ahora quiero hablar un poco no relacionado con esto, sino más bien simplemente hablar, a ver qué tal funciona. Am, Actualmente estoy trabajando en un videojuego como lo subí anteriormente. Hace días subí un video un video de creando un videojuego, y en ese video hablo de cómo empecé la primera semana. Actualmente estoy trabajando bastante en eso, y eso me quita la mayor parte de mi día. Y muy divertido, en serio. Creo que es un proceso muy complejo, pero tengo fe en que puedo terminarlo. A ver, a ver qué tal sale. Además de eso, no quiero dejar de practicar Blender, porque me parece me parece un software muy complejo, y si dejo de practicarlo, siento que se me va a olvidar todo lo que he aprendido. Así que por un lado estoy trabajando en el videojuego, estoy trabajando haciendo modelos en Blender, por cierto, quiero complementarlo mucho, por eso trabajo en Blender y en Unity, porque los modelos de Blender los quiero pasar a Unity, y bueno, para utilizarlos en el videojuego. Así que no es que sean cosas muy diferentes. Por ese lado está perfecto, y por otro lado me quita tiempo bastante la universidad. Estoy en el último semestre, en el penúltimo semestre de mi carrera, y estoy a finales de este penúltimo semestre, y Dios mío, el tiempo que me quita también es considerable. Por eso no me dedico al 100% a esto. Y por otro lado está crear los videos, que también quitan un poco de tiempo. Y esto es lo que me está ocupando mi tiempo. El resto de todos mis días en esto se basan. Pero estoy bien, la verdad. Es un proceso bastante creativo. Tengo el canal este de YouTube, y me estoy divirtiendo. Creo que es más divertido crear videos de lo que yo pensaba. Te da como una pequeña satisfacción, y a pesar de que no llegue a muchas visualizaciones como me gustaría, está divertido el proceso de creación, el hablar a la cámara, que no estoy muy acostumbrado a ello. No a la cámara, sino al micrófono. Ustedes entienden. Pero bueno, estoy trabajando en eso, y también me abrí redes sociales como Instagram y también TikTok. Pero había un problema con estas redes, a pesar de que llevo varios días ya subiendo videos cortos que no son nada interesantes realmente. Solamente son la reutilización de los que he subido en shorts aquí en YouTube, que por cierto han funcionado mejor en YouTube que en TikTok o en Instagram. Pero quiero hacer algo diferente, quiero revivir estas redes sociales. Quiero darles vida, mejor dicho, porque nunca han estado vivas.
Entonces, mi intención o lo que he pensado, primero que nada, enfocarme en Instagram, que es hacer imágenes, pequeñas mostrando contenido de valor para las personas que les interese, ya sea Unity, creación de videojuegos y también Blender. Estos tres artes les voy a llamar, que a quien les interese estas tres cosas, pues ahí van a estar en mi Instagram. Voy a empezar a subir ese tipo de contenidos, pequeñas imágenes donde diga, no, pues esta herramienta se sirve para esto, o este modificador se puede utilizar para esto, o también para subir tips, o un pequeño tutorial de imágenes, o ya veré. Lo que sí tengo duda es a la hora de crear videos cortos, porque es cierto que a pesar de que sean cortos, llevan mucho tiempo, tienen demasiada edición y son muchas horas de edición para el contenido. Y yo opino que no tienen un contenido de valor interesante. No creo que sea suficiente valor para el esfuerzo que lleva. No siento que se aprecie como debería de apreciarse ese valor, o no se puede mostrar suficiente valor en tan poco tiempo. O eso es lo que creo. Por eso me estoy complicando un poco a la hora de crear videos cortos. A ver. Por otro lado, he visto que en los videos de YouTube lo que usualmente se funciona, o lo que hace que tenga bastantes visitas o suban las visitas, es el hecho de que las personas suelen gritar al inicio, por ejemplo, y se la pasan todo el video gritando, y la verdad eso a mí no me gusta, y siento que si yo finjo ser esa clase de persona, creo que tarde o temprano me voy a terminar cansando, así que simplemente hablo como hablo normalmente y no me exalto como suelen exaltarse las personas cuando hacen videos para llamar la atención de la audiencia. Creo que es bastante difícil crear contenido actualmente por eso mismo, porque todos quieren la atención de todos, y la persona que tenga la atención actualmente de las personas es la persona que tiene éxito, ¿no? Entonces es complicado llevarse la atención sin tener que estar gritando a cada rato o actuando de esa manera. Pero bueno, así voy a seguir hasta que quiera no seguir así. Y pues nada, creo que ahora sí eso es todo. Eso es lo que ocupa mi mente actualmente. Y mi intención es subir videos a cámara rápida modelando cosas un poco más complejas, y además seguir subiendo tutoriales de Blender en este caso, y de Unity no sé, quizás cuando tenga masterizado más esa herramienta quizás suba, ya veré, pero de momento me gustaría seguir subiendo de Blender, y también aparte de los tutoriales, como dije o mencioné, me gustaría subir videos de como este estilo, a cámara rápida, porque como dije en anteriores videos, practico pero no lo publico, porque son videos que me llevan demasiado tiempo y no puedo estar paso por paso explicando cómo lo hice, porque me llevaría 4 horas explicando un modelado más o menos, así que mejor lo hago cámara rápida, explico cómo lo hice y creo que más o menos se entiende por si a alguien le interesa. Pero bueno, esto es todo por este video. Nos vemos en otro video.